Здравствуйте! Ӟечбуресь! Я Малыок. Нош мон Бӧтьырок. Мы хотим научиться говорить на удмуртском языке. Кто с нами в нашу команду? Присоединяйтесь, покчи, кручи. Ӟечбуресь, умоесь, тон-а, мон-а, перепеч? Кин татын пересь? Ӟечбуресь. Умой, Бӧтьырок. А где мои помощники? Здесь. А, вы здесь. Мон Демид, нош таиз Машунькае. Мон Аня, нош таиз мынам Мунёе. Ӟечбуресь. Вы пришли сегодня со своими любимыми игрушками? Да. А где же мои игрушки? Мон уг тодӥськы, ма, тани тӥледлы быдэс песьтэр шудон. Игрушки! Шудонъёс! Игрушки! Шудонъёс! Игрушки! Шудонъёс! Давайте разбирать. Ойдолэ. Ойдолэ. Кто не ест душистый мёд и в берлоге не живёт? Не умеет он реветь. Это плюшевый медведь. Гондыр, гондыр пи. Медведь. Гондыр. Медвежонок. Гондыр пи. Гондыр медведь, медвежонок гондыр пи. Мыным гондыр пи. Держи. Нош мыным шудом, ещё бы мне немножко. О, сейчас тебе игрушку. Она деревянная, очень красивая. Сидят подружки друг в дружке, а всего одна игрушка. Матрёшка. Шонер, матрёшка. Шонер, шонер, пу матрон, думбыль-дамбыль шудон. Матрёшка, пу матрон. Матрёшка, пу матрон. Он бывает баскетбольный, а бывает и футбольный. Он усталости не знает, прыгает и скачет, мой волшебный. Что это? Мячик. Мячик. Конечно, мячик. Туп кутэмед потэ ке, кут. Мячик. Туп. Мячик. Туп. Мячик. Туп. У меня ещё один шудон. Догадайтесь, для кого же он? У него большие колёса, кабина. Он сильный очень. Грязь и стужа ему нипочём. Это трактор. Тырактор. Шонер, это тырактор. Кому же он? Демиду. Трактор, трактор. Ой, сколько здесь игрушек. Ух, сколько шудонъёс получили вы, эшъёс. У меня мунё, матрёшка, туп шудон, ещё бы мне немножко. Нош мынам гондыр пие, тракторе, тупе, машинае. Можно я пойду гуртэ? Мы купили в магазине всем туж чебер шудонъёс. Демиду машинку и тырактор. Пусть ремонтирует двор. А Анечке мунё и туп. Пусть играют и поют. Ты, дружочек, повторяй и игрушки названия запоминай. Мы купили в магазине всем туж чебер шудонъёс. Демиду машинку и тырактор. Пусть ремонтирует двор. А Анечке мунё и туп. Пусть играют и поют. Нош кыӵе тӥляд яратоно шудонды? Яратоно шудон — любимая игрушка. Яратоно шудон — моя любимая игрушка. Шонер, моя, шонер, любимая игрушка — мынам яратоно шудонэ. Нош мынам яратоно шудонэ — машина. Мынам яратоно шудонэ — мунё. Я, пиналъёс, берен тыре пестерам. Вань шудонъёслэн асьсэлэн интызы. А вы, ребята, не зевайте и за нами повторяйте. Все игрушки на полку собирайте. Гондырпи, медвежонок, туп, мяч, матрёшка, пуматрон, мунё, кукла, тырактор, трактор. Я, пиналъёс, ӟеч луэ, шудонъёстэс утялтэ. Ӟеч, батьырок. Ӟеч. Ребята, учите с нами кылбур про игрушки, шудонъёс. Мы знаем, у вас это получится. Конечно, получится. А сейчас ӟеч кыле.